Ib tug me me no, tus me me no, los kaum dawb tiam sis me nyuam no. Coj pais ua hmo no no li. Khawb tau nas kos ces nqa nas kos coj los yuav coj los ci ua noj ib yam li qhov nej pom no na. Tab tom pib coj los txhoov yuav muab ua ua, vim hais tias tseg tau ntev xyoo tsis tau noj nqaij nas kos thiab no tshiab tshiab no tus nas kos no. Peb mus xam lub dej rau Hmoob ces peb kuj khawb tau ces muab tseev puag pem Hmoob zos ces peb kuj nqa los ib yam li nej pom no. Tau los ces nkawd kuj yuav tau ib tug nas ncuav thiab, nas ncuav tsuav ua ntej rau hauv. Tab tom npaj pib muab tsuav. Npaj tsuav lawm ntag na, tsam no pib tsuav, maj mam tsuav ib yam li qhov nej pom no, tsuav, pib tsuav lawm ces peb yuav coj los ua noj na kwv tij na. Qab kawg, nqaij hav zoov hav tsuag no mas tsawg tsawg zaus thiaj li tau noj. Npaj coj los txhoov ib yam li qhov nej pom no, ces yuav tau coj los noj, muab ua noj muaj peb li plaub leeg xwb na. Ib tug nas kos thiab ib tug nas ncuav thiab. Nas ncuav ntawd pheej pheej yig na, yuav ntawm Hmoob yuav 10 phav xwb na. Tus nas kos ces peb khawb, khawb nti ntiav. Peb khawb lawm ob tug tiam sis mas muaj ib tug ua noj puag pem Hmoob zos, Hmoob tsis muaj dab tsi noj ces peb muab coj los ua noj pem Hmoob zos. Peb nqa ib tug coj los ua noj puag nram moos nram no. Los txog hauv ib niag phab ngas nab xab moos tsev ces peb coj los ua hauv no. Txhoov kiag li nej pom no na, pib txhoov ib yam li nej pom no. Qhov no txhoov li no rau qhov tsis muaj ceg koob ces rho thauv laj xav thaij ces tuav xwb ces muaj ntsis co. Txhoov laib kiag li qhov nej pom no lawm ntag. Npaj seb na, peb yuav coj nej mus noj seb ho qab npaum li cas na. Tshiab tshiab xwb na, nas kos no khawb kiag tau ces nqa los xwb. Qab kawg kiag. Tsis yooj yim kiag no kwv tij na. Noj ib yam li no mas tsawg tsawg zaus xwb. Noj qab heev li na. Kuj yog vas thib 8 lub 3 hlis ces kuj tuaj ua hauj lwm xab nam ces kuj tsis tau mus xab loos qhov twg li. Mus ua hauj lwm ib hnub ib hnub ib hnub los ces kuj yog sab sab tag zog thiaj li tau no coj los khawb nas coj los ua noj ib yam li nej pom qhov no na kwv tij na. Tsam no ces txhoov kiag tau pov pawg lug hauv ib lauj kaub no lawm ntag. Tab tom yuav npaj seb yuav ua li cas thiaj qab. Qhov muaj cov kwv tij los tsuav peb leeg thiab kuv ib leeg yog me nyuam Hmoob xwb nrog lawv. Lawv peb leeg ces kuv ib leeg ces peb kuj noj lom zem kawg kiag na. Lub zos Hmoob ntawd nyob deb kawg kiag nyob rau sab pham, nyob rau sab moos Paj Xees, kheem Luam Phaj Npas los yog xeev Luam Phaj Npas. Txhoov kiag tau tag nrho pov pawg lug yam nej pom no lawm na. Tau ib qab lauj kaub kiag na. Tus nas tsis tshua loj pes tsawg vim yog tias tus nas tseem me quav xwb. Npaj noj lawm na, npaj txhoov ua hauv noj ntag na. Tau ntau kawg, tau ib qab lauj kaub nkaus. Peb tuav kiag txuj lom coj los yuav npaj coj los pub rau es yuav coj los kib cov txuj lom no ua ntej mam li kib nas na. Muab cov txuj lom no tuav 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 sib xyaw rau hauv no ib yam li nej pom qhov no tag ces muab cov txuj lom no coj mus kib ua ntej na, muab kib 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 kom tsw tsw qab lauj. Thaum twg tsw tsw qab lawm koj saib nkig, twb pib yuav kub hnyiab ib yam li lawv hais twb daj daj nkig nkig lawm ces koj mam li muab cov nas coj los tso rau. Muab nqaij nas coj los tso ces kib kib cov nqaij nas kom khov vog ces mam tso dej ces mam ua na. Vib thi no noj nqaij nqaij xwb, ua yooj yim noj xwb. Nws muaj tauj dub, muaj dos, muaj qij thiab muaj cov qhaus rau dev. los hais tias qhaus rau dev qhaus daj ntawd, cov qhaus rau dev ntawd coj los ua ke ces koj tau coj los tuav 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 kom sib tov kom tag thiab. Ntau yam na. Tuav ib yam li qhov nej pom no ces tab tom thim nkas ob peb leeg thiab ces tus ua li cas los yeej muaj. Yog phaj nkas ob peb leeg ces sib pab ua thiaj tau noj rau qhov tias mus hauj lwm ib hnub los ces sab sab thiab nkees nkees tag zog lawm. Peb twb ua tau kiag cov nqaij nas li no na, coj los tso no ces npaj sim lawm xwb ntag, nqaij nas kos thiab nqaij nas qab kawg kiag lauj, daj rhuv rhuv li qhov nej pom no xwb na. Cov kua mas qab kawg kiag li na, saum no. Tsis yooj yim kiag, noj kiag li no lawm. Qab tiag tiag, kua roj ntab nplos xwb, tsiaj hav zoov, khoom hav zoov mas qab kawg kiag na. Noj qhuav noj qhuav li na cov kwv tij na. Peb cov kwv tij no noj qab kawg kiag. Tsis yooj yim kiag lauj, nquas ub ncaug ntag lauj, cov nas kos no qab tiag tiag. Tshiab tshiab li no mas coj los ua li no mas noj mas qab kawg kiag. Peb ua puag pem Hmoob zos ces nkees nkees thiab sab sab ces kuj tsis thaij rau nej pom, muab ib tug pem ua ntshav ciaj, muab ob tug tua ua ntshav ciaj, teev ntshav ciaj noj qab kawg kiag na. Tiam sis mas sab sab thiab ua hauj lwm los nkees nkees ces tsis tau thaij video rau nej saib. Los peb noj na kwv tij na, noj qab kawg kiag na. Kuv los noj thiab tsam cas yog muab noj tas lawm. Kuv ces muaj ntsis xaiv qav thiab ces pheej xaiv cov ncej puab uas ib yam li noj no noj xwb. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Tshaj plaws no kwv tij lauj. Mov nplaum sov sov, cub sov sov, coj los ntsws mas qab kawg kiag. Tsis thib ib li, tsis yooj yim li cov no. Noj mas tsis yooj yim kiag lauj, qab tiag tiag los kwv tij lauj. Tsau npo los xwb ntag cov kwv tij no. Peb plaub leeg xwb na, muaj kuv thiab muaj cov phab naj nkas peb plaub leeg noj xwb qab kawg kiag. Xiam rau qhov tias tsis muaj zaub, yog rau qhov tias lub moos no tsis tshua muaj zaub noj ces peb tsis muaj zaub noj ntxuag na. Qab tiag tiag no kwv tij na. Cov nas no mas tsis yooj yim kiag lauj, qab tiag lauj. Noj mas kaj siab lug xwb, haus kua rau mas ub, qab kawg kiag. Luag tsuas tias nqaij nas, nqaij nas, nqaij nas, nas kos thiab nas ncuav no qab tiag tiag na. Qab kiag kiag. Tus tij laug no qhuav qab kawg, nws mas hais tias tuaj noj li no mas ua rau yus mas kaj siab lug xwb nws hais. Tiam sis mas xiam rau tus nas kos muaj ntsis tawv, peb twb yog no haus ntev tsawv lawm tiam sis mas ua ntev tsawv, tus tij laug no nws hnub nyoog siab tsawv ces nws muaj li 60 tawm xyoo ces nws noj nyuaj kawg nws hais. Tus tom no mas nws tseem hluas mas tab tom noj keej keej xwb. Ub, qab kawg, tsam no ces twb yuav npaj tag ntag na kwv tij na. Xa txog ib nta kiag lawm ces coj nej los noj li no nrog peb noj nqaij nas kos li no na. Teb chaws no nas kos coob heev na, teb chaws no vim tias hav tauj hav nqeeb xwb teb chaws no. Los noj na, li no lawm xwb na kwv tij na.